Jenesis Peruak 46. Pe peireige raw gaibe sam. Jakobbe benai pe kiduîme Ijip ’mbe tatbe. 1 Chidadege Israelbe pe gu kebambe leine tei lu ze tebeîtatchu di de lei, zai Beer-sheba ge wangchang de lei, zai pe peu Isaakbe Rapeu dage herâtewbe pei gai de lei. 2 Zai tingmuî ge keliâbe ramme gene Israelbe dage Hera ne ’mpau ze, zai acheu sa ze, Jakobbai, Jakobbai, kacheu de lei. Zai pa ne, Aige I la lei, kacheu de lei. 3 Chidadege pa ne, I â Hera, ning peu Rapeu de lei; Ijip ’mbe wangkeu ra hing se lau, chilia ’mbe heram zat kedibe hangge ningchu I ne tew gai gu daseu. 4 Ijip ’mbe ningchu I ne nguakeu gai gu lei, zai I ne ningchu ngua du nguahang gai dai gu lei, zai Josepbe ne ning mik keba'nchit kai gu lei, ze kacheu de lei. 5 Dadege Beer-sheba gene Jakobbe tatchu dai di de lei, zai Israelbe name ne penui peu Jakobbe je, penui name je, zai penui nâu ramme je Pharaobe ne Jakobbe je pung ra langgaibe timriang ge kai lu nguatat ti de lei. 6 Kanaanram gene penui ngaube penui heurâ ramme benai kaurui ramme du tei lu Ijip ge gut te lei; Jakobbe benai pe chaname pe dage bamme leine, 7 pe na ’mpeumi ramme, zai pe na ’mpeumi ramme na ’mpeumi ramme pe dage nguabamme, pe na ’mpuimi ramme, zai pe na ’mpuimi ramme na ’mpuimi ramme, pe dage pe haîhikme leine penui ’nteumena zeu. 8 Chunage airamme ze Ijipram ge Jakobbe benai pe name wangkeume Israelbe chaname ji ramme de lei: Reubenbe, Jakobbe na meraipeu. 9 Zai Reubenbe name ’mpeumi: Hanokbe, Pallube, Hezronbe, zai Karmibe. 10 Simeonbe na ’mpeumi ramme: Jemuelbe, Jaminbe, Ohadbe, Jakinbe, Zoharbe, zai Kanaanme leu na Shaulbe. 11 Lebibe na ’mpeumi ramme: Gershonbe, Kohathbe, zai Meraribe. 12 Judabe na ’mpeumi ramme: Erbe, Onanbe, Shelabe, Perezbe, zai Zerabe; sede Erbe benai Onanbe â Kanaanram gene chai di de lei. Zai Perezbe na ’mpeumi ramme â Hezronbe benai Hamulbe de lei. 13 Issakarbe na ’mpeumi ramme: Tolabe, Pubabe, Iobbe, zai Shimronbe de lei. 14 Zebulunbe na ’mpeumi ramme: Seredbe, Elonbe, zai Jahlilbe de lei. 15 Reubenbe, Simeonbe, Lebibe, Judabe, Issakarbe, zai Zebulunbe ze Jakobbe name pe nâu Leale dagene patme bau lei. Paddan-aram gene Leale ne lungkeu de lei; pa ne Dinale je du lungkeu de lei, pelane ge hang 33 lei. 16 Gadbe na ’mpeumi ramme: Ziphionbe, Haggibe, Shunibe, Ezbonbe, Eribe, Arodibe, zai Arelibe lei. 17 Asherbe na ’mpeumi ramme: Imnabe, Ishbabe, Ishbibe, Beriabe, zai penui kinapui Serale lei; zai Beriabe na ’mpeumi ramme: Heberbe benai Malkielbe. 18 Chime ’nteumena ze Jakobbe name lei, pe nâu gu tâka'ngguapui Zilpale dagene lungkeume bau kam de lei. Zilpale ze Labanbe ne pe na Leale hangge tâka'ngguapui hang peigaibe pui de lei; penui pelane ge hang 16 lei. 19 Jakobbe nâu Rakelle name ze: Josepbe benai Benjaminbe lei. 20 On gu tingkupeu Potipherabe na Asenathle ne Josepbe dage Ijipram ge pe na lungkeube â Manassebe benai Ephraimbe lei. 21 Zai Benjaminbe na ’mpeumi ramme â Belabe, Bekerbe, Ashbelbe, Gerabe, Naamanbe, Ehibe, Rosbe, Muppimbe, Huppimbe, zai Ardbe lei. 22 Aime ze Rakelle na ’mpeumi ramme Jakobbe dage lungkeugaime bau de lei, pelane hang 14 lei. 23 Danbe na ’mpeumi Hushimbe. 24 Naphtalibe na ’mpeumi ramme: Jahzeelbe, Gunibe, Jezerbe, zai Shilembe lei. 25 Aime ze pa ne Rakelle dage Labanbe ne peigaipui Bilhale ne Jakobbe dage lungkeugaibe na ’mpeumi ramme de lei, pelane hangsena lei. 26 Jakobbe gu ziemmena Ijipram ge gut kai dime, pe châ pe name leine, Jakobbe name nâu ramme je chak kai mak ze pelane ziemmena 66 lei. 27 Zai Josepbe name Ijipram gene pe dage lungkeugaibe â hangna lei; Ijipram ge Jakobbe kiduîme gutme leine ziemmena 70 lei. Pe Peireige Raw Gaibe Sam Jakobbe benai Pe Kiduîme Ijipram ge Bambe. 28 Josepbe je Goshenram gene hedau'ntua gai ra Jakobbe Judabe je langtua gai de lei; dadege Goshenram ge penui wangchang de lei. 29 Chidadege Josepbe pe gu hekuntimriang ge chua gai lu Goshenram ge pe peu Israelbe je hedau ra hang di de lei; zai pe peu je pa hedautau gai lu dege â pe guangtui lu hap bam di de lei. 30 Israelbe ne Josepbe je, Chuna â peize I chai de zu lau, ning ju I ngau lu, zai nang ring la lei be I chî lu daseu, kacheu de lei. 31 Josepbe ne pe sikiname benai pe peu kiduîme je, I hang lu ze Pharaobe je salia gai gu lei, zai acheu ze I sa gu lei, ‘A sikiname benai a peu kiduîme Kanaanram ge bamme a dage wangchang la de lei; 32 zai chime je â melireime lei, penui â kaurui ka'ngkutbe kau daseu, zai penui gu melidung zai getumdung, zai penui gu kebambe leine penui tei lu wang de lei,’ zeu. 33 Pharaobe ne ningnui je kû ze, ‘Ningnui ’ndaikau tâtewbe kau lau?’ ze acheu sa lêuzai â, 34 ningnui ne, ‘Ning guâ ka'ngguame bau anui hena ’ngka gene chuna riâ chang ze anui benai anui peume ting gene kaurui ka'ngkutbe kau ramme lei,’ ze acheu lau, dezai Goshenram ge ningnui lung ra ngau le ra hangge zeu; Ijipme â melireime je â mâ-hangge du riam gai mak daseu, ze kacheu de lei. Jenesis Perok 47. 1 Chidadege Josepbe tatgut lu ze Pharaobe je, A peu benai a sikiname penui gu melidung benai getumdung penui gu kebambe leine tei lu Kanaanram gene wang la de lei; Goshenram ge chuna â penui la de lei, kacheu de lei. 2 Zai pe sikiname ruagene hangmengeu ze pa ne Pharaobe dage ngualia bei de lei. 3 Pharaobe ne pe sikiname je, Ningnui ’ndaikau tâtewbe kau ramme lau? kacheu de lei. Zai penui ne Pharaobe je, Anui peume ting ge gum ze ning guâ ka'ngguame â melireime bau de lei, kacheu de lei. 4 Pharaobe je penui ne, Kanaanram ge herakumran-desangdibe ziegene ning guâ ka'ngguame ramme gu kaurui deteu gai ra ga di dadege anui â aipau ram ge lungleu gai ra wang de lei, zai chunage ning dage anui kie lei; ning guâ ka'ngguame ramme je Goshenram ge lung ra pei lau, kacheu de lei. 5 Dadege Pharaobe ne Josepbe je, Ning peu benai ning sikiname ning dage wang gai de lei. 6 Ijipram dei ze â ning suage la de lei; ning peu benai ning sikiname je heram yilangbe ge lung ra rehei gai be lau, zai peize Goshenram ge lung zu lau, zai penui ruage mige mâ luibe kau ziemmename bambe nang chî zai â a gu kaurui ramme peireige penui ne rezie tei ze bam ra kai be lau, kacheu de lei. Chidadege Josepbe ne pe peu Jakobbe je Pharaobe suage nguagut kai bei de lei, zai Jakobbe ne Pharaobe je ’nnam gai de lei. Zai Pharaobe ne Jakobbe je, Nang keringbe tingkum ’ndaikie di de lau? kacheu de lei. Zai Jakobbe ne Pharaobe je, I ringbe tebeîtewbe tingkum â kum 130 de lei; a keringbe ting â dui, zai kesiabe ne pui ze dau de lei, zai a peume penui keringbe ting ge ringchanglube riâ â chang lak ti de lei, kacheu de lei. Zai Jakobbe ne Pharaobe je ’nnam gai lu, Pharaobe dagene zuapat dai di de lei. Chidadege Josepbe ne pe peu benai pe sikiname lung ze bamrabe bâm hang rehei gai lu, Ijipram dei ge penui heu hang heram yilangbe dei ge, Rameseram kedei ge Pharaobe ne ranggaibe luigum ze penui je kai bei de lei. Zai Josepbe ne pe peu pe sikiname zai pe peu kiduîme hangge ziemmena riak luî gene pie ze penui hetak hang pei gai bei de lei. Pe Peireige Raw Gaibe Sam Herakûm. Chunage heram leine ge tak ga di de lei, herakûm ran-desangdibe ziegene Ijipram benai Kanaanram ze herakûm ziegene lunghereu-desang di de lei. Zai Ijipram benai Kanaanram lungge rangkâng ngaube leine penui chêu-luibe mî hangge Josepbe ne kaigekua gai de lei, zai Josepbe ne chipau rangkâng ze Pharaobe ki ge teiwang gai de lei. Zai Ijipram ge benai Kanaanram lungge rangkâng hechai tuâ kam dibe ting chang dege, Ijipme leine Josepbe dage wang lu acheu sa ze, Anui je tak pei lau, ’ndaitew ra ning mikngau ge anui chai ra lau; anui gu rangkâng â ga di daseu, kacheu de lei. Zai Josepbe ne kak ze, Ningnui gu kaurui ramme pei lau, dezai ningnui gu rangkâng ga ’nzau di dezai â kauruimi hangge I ne ningnui je tak ne hiak kai bu lei, kacheu de lei. Dadege Josepbe dage penui gu kaurui ramme penui ne teiwang gai de lei, zai Josepbe ne hekun ramme, kaurui ramme, getum ramme, zai hekunmerângne ramme mî hangge penui je tak ne hiak kai bei de lei; zai chipau kum ge kaurui ramme leine mî hangge tak ne penui je pa ne pei de lei. Zai chipau kum ze kam dege, chipau chaibe kum ge penui pe dage wang ze, acheu sa ze, Anui gu rangkâng â hechai tuâ kam ’ndi de lei be penui pau suagene ’ngkim ra mak lei, zai kauruidung ze â a pau gu chang de lei; anui pum ramme benai anui gu kedei ramme zangnu, a pau mikngau ge mâ de anui ’nsakkaibe ga de lei. ’Ndaitew ze ning mikngau gene anui chai gai, zai anui benai anui ram ga gai ra lau; tak mî hangge anui benai anui gu kedei lui le lau, dezai anui benai anui gu kedei ze Pharaobe gu kebangme ramme chang ra de lei, zai anui chai mak ze ring le ra hang anui je helei pei lau, chidezai heram ze put-hâmmuî-gai'ndibe chang mak ra hangge zeu, kacheu de lei. Penui dage herakûm ran-desangdibe ziegene Ijipme leine penui gu helu ramme zua bei dadege Ijipram gu kedei leine Josepbe ne Pharaobe hangge lui ’ndi de lei; heram ze Pharaobe gu chang di de lei. Zai Ijipram pedit-petâ luî pa ne ziemmena ramme je kebang ramme hang tew gai bei de lei. Tingkume gu kedei runne pa lui mak te lei, tingkume â penui dam hang riagaibe Pharaobe dagene ngau daseu; zai Pharaobe ne penui je peibe penui dam gene penui â teu ze bam de lei; chipauziegene penui â penui dei zua mak te lei. Chidadege ’nteumena je, Pie le lau, nemai ge I ne Pharaobe hangge ningnui benai ningnui ram luî lui ’ndi de lei; chunage aige ningnui hangge helei la lei, zai ningnui ne helu ge hetâ ta ra de lei. 24 Zai helu gatbe ting dezai Pharaobe hangge tum mengeu pei ra lei, zai tum mengeu ge tum medai ning hang chang ra lei, chize heleimi hang zai ningnui benai ningnui kiduîme zai ningnui name hetak hang de lei, kacheu de lei. 25 Zai penui ne, Nang ne anui je tew'nring gai bei de lei, a pau ne ’nchâ zai â anui Pharaobe gu kebang ramme chang gu lei, kacheu de lei. 26 Chidadege Josepbe ne Ijipram gu kedei deu ge hingde tew gai de lei, zai chuna ting riâ chang ze Pharaobe ne pa mengeube tum â lu ra lei be hingde tei gerei de lei; tingkume gu heram runne Pharaobe gu chang mak te lei. Pe Peireige Raw Gaibe Sam Jakobbe ne Gekiambe Nâlangbe. 27 Chigum ze Ijipram lung Goshenram ge Israelbe lung di de lei, zai chige penui keheube chang di de lei, zai misongga ze pung ze sa ze bam di de lei. 28 Zai Ijipram ge Jakobbe kum 17 bam gai de lei; chidadege Jakobbe keringbe tingkum â kum 147 chang di de lei. 29 Zai Israelbe chairabe ting nawang di dege, pe na Josepbe je pa ne kû lu, pechu acheu ze rang gai de lei, Nang ne achu ka'nchâ zai â a ba ge ning ba kai lau, zai hekuâpheube benai lungsang tâ a peireige tew gai gu lei be deseu lau; Ijipram ge achu paî gai se lau. 30 Kane a peume dage achu ’nzei gai be lau, Ijipram gene achu hela ’mbe puapat lu penai je baigaibe bâm ge achu bai gai lau, ze acheu zeu. Josepbe ne kak ze, Nang ne ranggaibe luî I tew gu lei, kacheu de lei. 31 Zai Jakobbe ne, A dage deseu gai lau, kacheu de lei; zai pa ne pe dage deseu gai de lei; dadege pe jeî peî ge Israelbe kei'ngkum gai de lei. Jenesis Perok 48. Pe Peireige Raw Gaibe Sam Ephraimbe benai Manassebe je Jakobbe ne ’Nnamgaibe. 1 Aipau châng dege Josepbe dage sam pau chang gai ze, Pie le lau, ning peu ’nrâ la de lei, kacheu de lei. Chidadege pe na kena Manassebe benai Ephraimbe je ngua lu tat ti de lei. 2 Zai Jakobbe dage du rangchang gai ze, Ning na Josepbe wangmui de lei, acheu bei de lei. Chidadege Israelbe perankai ze jeî gene chu lu ka'ntau de lei. 3 Zai Jakobbe ne Josepbe je, Kanaanram ge Luz ge reziechibe Hera ne achu liâ de lei, zai achu ’nnam gai de lei. 4 Zai achu acheu sa ze, Pie le lau, I ne ningchu pung ze sa ze bam ra tew gai bu lei, zai I ne ningchu pezat kedibe hangge tew gai bu lei, zai betunmakbe heu hang bechâng ning chaname hang aipau heram ze I ne penui je pei gai gu lei, kacheu de lei. 5 Zai chuna ning na kena Ijipram ge I wangkeu makge ning dage Ijipram gene lungkeube kena ze â a gu de lei. Reubenbe benai Simeonbe gum ze Ephraimbe benai Manassebe â a hang chang ra de lei. 6 Zai penui chângge penui chaname ningnui dage lungkeube ze â ningnui hang de lei, penui ze â penui sikiname ’mpeumi ramme ziegene rehei ji teitat bam lei. 7 Paddanram gene I wang dai dadege, Kanaanram ge ’mpuîki gene Euphrates wangchangrabe suage I desui ze Rakelle chai gai di daseu, zai chige Euphrates chize Bethlehem gutbe ’mpuî ge pechu I bai gai ’ndi de lei, kacheu de lei. 8 Josepbe name je Israelbe ngau lu dege, pa ne samrang gai dai ze, Aize chau me lau? kacheu de lei. 9 Josepbe ne pe peu je, Chime ze â aize Hera ne a hang peigaime a name de lei, acheu bei de lei. Dadege pa ne, Penai je a tailam nguawang ra ning dage I kie de lei, dezai penai je I ’nnamgaibe ra hangge zeu, kacheu de lei. Chunage Israelbe â chîngdibe ziegene pe mik kezin di de lei, chidadege pa ngauchî mak de lei. Dadege Josepbe ne penai je pe taihiage nguawang gai bei de lei, zai pa ne penai je keput kai lu tuipua gai de lei. Zai Israelbe ne Josepbe je, I â ning ju ngau dai ra ’nnumtew ta di de lei, zai pie le lau, ning name je du I ngau dai ra Hera ne achu pei bei de lei, kacheu de lei. Chidadege Josepbe ne penai je pe dagene tei'mbia gai lu, pe peî kedei ’mbe kei'ngkumkeu gai de lei. Josepbe ne penai hangna je ngua lu, Israelbe heku'mbia hangge Ephraimbe je pa heku'mbia ge kai lu, zai Israelbe hezat'mbia hangge Manassebe je pa hezat'mbia ge kai lu ze penai je pe taihiage nguawang gai bei de lei. Zai Israelbe pe ba kena getua timchaipat kai lu ze pe ba hezat'mbia ba zene Ephraimbe henabipeu peî ge ’ngking gai, zai pe ba heku'mbia ba zene Manassebe meraipeu peî ge ’ngking gai de lei. Zai pa ne Josepbe je ’nnam gai ze, A peu Abrahambe benai Isaakbe ne kakellumbe Rapeu, nemai riâ chang ze a pum keringbe ting ge achu ngua da ze bambe Rapeu, kesiabe leine gene achu ripatkaibe angel'mpeu zene, peize ai ’mpeumi napoine hangna peireige ’nnam gai be lau, zai peize penai dage a ji, zai a peume Abrahambe benai Isaakbe ji ze betun mak ze teitat bam lau, zai peize kedeireime hang penai ne pezat zai pe bau kedime chang lau, ze kacheu de lei. Pe peu ne Ephraimbe peireige pe ba hezat'mbia ba ’ngkinggaibe Josepbe ngau dege pe suiyi mak te lei, zai Ephraimbe peî gene tei'mbia lu ze Manassebe peî ge kaibe ra hang pe peu ba pa ka'nzap te lei. Zai Josepbe ne pe peu je, Acheu me lei, a peu gau, aipau peu ze meraipeu daze pe peireige nang hezat'mbia ba ze kai lau, kacheu de lei. Kane pe peu ne lun mak te lei, zai acheu sa ze, I chî lei, a na gau, I chî lei; pa du pezat kat chang gu lei, zai pezat kedibe chang gu lei; acheu leusede pe kinapeu ne pe sua â dibi gu lei, zai pe chaname ze pe bau kedibe ramme chang gu lei, ze kacheu de lei. Chigum ze pa ne penui je chipau mai ge ’nnam gai ze acheu sa ze, Israelme ne ning ji tei ze ’nnam gai gu lei, Ephraimbe benai Manassebe je gum Hera ne ningchu peize tew gai lau, ze acheu zeu, ze kacheu de lei. Zai aigum ze pa ne Manassebe suage Ephraimbe je kai gai rai de lei. Dadege Israelbe ne Josepbe je, Pie le lau, I â chai ji gu de lei, kane Hera ne ningnui dage bam gu lei, zai ningnui peume ram ge ningnui je nguawang gai dai gu lei. Chipau peireige du Amorme ba gene kedeiloa'ntum kat gu hiazutkie benai bai'mpi ne I sutlube ze ning sikiname je sâu ze ningchu I pei gai de lei, ze kacheu de lei. Jenesis Peruak 49. Pe peireige raw gaibe sam. Jakobbe sam nâlangbe ramme. Chidadege Jakobbe ne pe name je kû'ndui lu, acheu sa ze, Wangrabe naimikpui ramme ge ningnui dage ’ndaikau wangchang ra mei be I salia gai ra hang ningnui ’nteumena wang'ndui gai zu lau. Wang'ndui lu ’ngking gai lau, hei Jakobbe name gau, zai ningnui peu Israelbe kuâ ’ngking gai lau. Reuben bai, nang â a na meraipeu de lei, a gu reziechibe zai a ranchibe rachî raîlangbe lei, pengêudibe ge hulangbe zai rezie leine ge hulangbe kau lei. Hedui gum ze keleuliabe kau, nang â hulangbe kau chang ra mak lei, ning peu jeî ge nang keuchu gai ’ndi daseu; dadege chize nang ne tewhebâ ’ndi de lei, a jeî ge nang keuchu de lei. Simeonbe benai Lebibe â pe sikina de lei, penai gu hiazutkie â ’nggî kahegeibe merua ramme lei. Hei a keringbe gau, penui mâ-ka'ndeibe ge teigut kai se lau; hei a lungka'nningbe gau, penui kiangna ge herua gai se lau! Penui lumpumbe gene ziemmena je bichat, zai penui kadekumbe gene getumsei ramme je tewchua'nni gai lei. Penui lumpumbe ze deset gai be lau, chize â katinrak daseu; penui râtabe je du deset gai be lau, chize â katimpi daseu. I ne Jakobbe ram ge penui je ’njicham kam gai gu, zai Israelbe ram ge penui je ’nrukrarip kai gu lei. Judabe gau, ning sikina ne ningchu tuâ gu lei, ning teureime guang ge ning ba bam gu lei, ning peu na ’mpeumi ramme ne ning suage kei'ngkumkeu gu lei. Judabe â duiluipoine de lei, heteu dagene a na gau. Nang â zuachu lu tat ti de lei, pa keikeu de lei, duilui gum pa zei kakela de lei, zai duiluipui gum ze bam de lei; châugene pechu tew'ngkia gai kiak ku ra lau. Judabe dagene langsiutui rimna tat ra mak lei, pe pî kena kakge du samrambe tui rimna tat ra mak lei; Shilo wang mak tâneu, zai ziemmename ne hekuâpheube pe dage wangchang gai gu lei. Grepchî hiâm ge pe gu hekunpoine keî gai, zai pe gu hekunmerângne poine je grepchî perâyilangbe hiâm ge keî gai lei; wain ne pe puâ geta zai grepchîdui ne pe paîni kageta lei. Wain ne pe mik giei ze bam gu, zai tungdui ne pe geu ’ngngupchup ze bam gu lei. Zebulunbe â sungkling-kung ge lung gu lei, pa ze â dui ’nneikuak ramme saube bâm chang gu lei, zai Sidon riâ pe gu heramrai chang gu lei. Issakarbe â hekunmerângne peranchibe kau, metie kena kakge tuâ'ntâhiei bambe de lei. Saube bâm ze â yi lei be pa ngau de lei, zai heram ze â peluî yi lei be pa chî de lei; dadege heputpungrabe keîtoa lie gai de lei, zai nîm'ndibe kebang chang di de lei. Israelme ruage hezat kat changbe luigum ze Danbe â pe gu ziemmena je samram gu lei. Danbe ne ’mpuîki ge henêu chang gu, ’mpuîrikki hang megam chang ze, pe chingchuapeu ’ngngaikeu de ra hangge, zai hekunpî ramme ka'nsaube kau chang gu lei. Ning gu tewka'nringbe ze I kuâ lei, Hei Tingwang gau. Hereime ne Gadbe je ’nggi gu lei, kane pa ne penui je gua'nchu dai gu lei. Asherbe hetak â keheube hetak chang gu, zai pa ne heguangme hetak teuyibe ramme tewpat ku lei. Naphtalibe â ’mpatkaibeibe hetine hekuâyibe peipatbe gum lei. Josepbe â mâchî ’nchika'mmibe keî de lei, hedui tering hiage ’nchika'mmibe keî bambe zeu, bekeî ramme kerie peireige dapgit bam lei. Bai'mpipuame ne pechu kapgetie de lei, pechu kap lei, zai tewhereu-desang gai bei de lei. Sede pe gu bai'mpi â ’ngngai mak bam lei, Jakobbe gu peranchipeu ba ne pe ba ’mpumren tew'nchi gai bei de lei, melireipeu Israel gu tingchutum jiegeneu. Ningchu ’ngngarapeu, ning peu Rapeu zene, kehû ’mbe bambe tinggîm gu ’nnamgaibe ramme zene, zai ningchu ’nnamgairapeu, reziechibe Rapeu zene, ’ngkang ’mbe zei bambe gechukbe gu ’nnamgaibe ramme zene, hena bâm benai hetung ramme ’nnam ramme zene, zai ’nnamgairabe Hera zene tew'nchi gai bei de lei. Ning peu ’nnamgaibe ramme â betûn dai makbe deiloa ramme riâ chang, zai a paume ’nnamgaibe sua hungkeu lei; Peize chiramme ze Josepbe peî ge, zai pe sikiname dage teichampatkaipeu mikmekai ge peize bam lau. 27. Benjaminbe â tewsiabe henei de lei, hechuage pa tewchatlube mei ji teu, zai hegî dege tewchatlube hemei ji teu lei, ze acheu zeu. 28. Airamme leine Israelbe zat 12me ze de lei, zai aize penui je ’nnamgaibe luage penui je saliabe ze de lei, mi hangkat-kat peireige pe dage kakezeizeibe gene ’nnam gai de lei. Pe peireige raw gaibe sam. Jakobbe chaibe benai pechu baibe. 29. Chidadege penui je rangkenui gai ze penui ruage sa ze, A zatme dage achu kaiherua gai ji gu de lei. Heth'mpeu Ephronbe gu helu ge hekâuki bambe ge, 30. Makpela ge helu ge hekâuki bambe ge, Mamre gene naimik pat ’mbia Kanaanram lungge heraubam hang Heth'mpeu Ephronbe dage Abrahambe ne helu benai lui'mpamdibe bâm ge a peume dage achu bai gai lau. 31. Chige penui ne Abrahambe benai pe nâu Sarale je bai gai de lei, chige penui ne Isaakbe benai pe nâu Rebekale je bai gai de lei, zai I ne chige Leale je bai gai de lei. 32. Helu benai chige hekâuki bambe ze â Hethme dagene luilube kau de lei, kacheu de lei. 33. Jakobbe ne pe name je geteiliâk kam gai lu dege, jeî ’mbe pe pî teichu gai lu, pechui luttut kai di de lei, zai pe zatme dage pechu kaiherua gai bei de lei. Jenesis Peruak 50. 1. Chidadege Josepbe pe peu ju ge ’mbeî gai lu, hap ze pechu kakeput te lei. 2. Zai Josepbe ne pe guâ ka'ngguame reheuchime je pe peu je reheu ’nnuk kai ze teleu gai ra rang gai bei de lei; chipau luigum ze reheuchime ne Israelbe je reheu kai ze teleu gai de lei. 3. Misongga ze reheu ’nnuk kai ra ka'nnangbe ziegene hezie 40 ka'nnang de lei, zai Ijipme ne hezie 70 pechu puîhap ze bam de lei. 4. Zai pechu kadesuibe ting tuâ di dege, Josepbe ne Pharaobe kiduîme je ’mpau ze, acheu sa ze, Chunage ningnui mikngau ge achu ningnui ka'nchâbe chang zai â ningnui dage I kie lei, Pharaobe seube ge acheu sa gai lau. 5. A peu ne pe dage deseu tew ra achu tew gai ze acheu sa ze, I â chai ji gu de lei, Kanaanram ge I ne a rauhang sugailube ge nang achu bai gai ra lei, kacheu de lei. Chunage chidaze I hang ze a peu je bai gai ra tat ra pei lau, ning dage I kie de lei, dezai I helatwang dai gu lei, ze kacheu de lei. 6. Zai Pharaobe ne kak ze, Hang zu lau, pe dage nang deseu gai lube luigum ze ning peu je bai le lau, kacheu de lei. 7. Chidadege pe peu je bai ra hang Josepbe hang di de lei, zai pe dage Pharaobe guâ ka'ngguame leine, pe kichîngme leine, zai Ijipram ge gechîngme leine, 8. Josepbe kiduîme leine, pe sikiname, zai pe peu kiduîme du ’nteumena je ngua lu hang di de lei. Penui name, penui gu kaurui ramme zai getumdung ramme je runne Goshenram ge ’nsak kai diak de lei. 9. Zai pe dage chige hekuntimriang ramme benai hekunchingchuame ramme je nguatat ka'mpam de lei, ziemmena pe bau kie desang di de lei. 10. Jordan giam ge Atad gechaipung penui wangchang dege, chige penui suisiabe gene kechai puîhap kadesang de lei, zai pa ne pe peu je hezie 7 puîhap ze bam de lei. 11. Chipauram deiname Kanaanme ne Atad kechaipung ge kadesuibe ngau lu dege penui acheu sa ze, Aize Ijipme ne desui kadesangbe kau de lei, kacheu de lei. Chipauziegene chipau bâm ze Abel-mizraim ’ntak kai de lei. chize â Jordan gene hela ’mbe la lei. 12 Chigum ze pa ne ranggaibeibe luigum ze pe name ne tew gai de lei. 13 Pe name ne pechu Kanaanram ’mbe puapat lu, Heth'mpeu Ephronbe dagene Abrahambe ne heraubam hang helu benai luisuâlube bâm Mamre gene naimik pat ’mbia Makpela ge helu ge hekâuki bambe ge pechu bai gai bei daseu. 14 Pe peu je pa bai gai lu dege, pe peu je pa bai gai ra nguatatme leine benai pe sikiname je pa ne ngua lu, Ijipram ’mbe Josepbe helatwang dai di de lei. Pe peireige raw gaibe sam: Josepbe ne pe sikiname lung tewtemigaibe. 15 Penui peu chaidibe Josepbe sikiname ngau lu dege, penui ne sa ze, Josepbe ne anui je ngaugailak la lau rei da, zai pe peireige anui tâ kesiabe tewgai'ndibe ze peirui dai leu gu de lei, kacheu de lei. 16 Chidadege penui ne Josepbe dage sam kela lang gai ze acheu sa de lei, Ning peu ne pa chai makge aipau sam sa de lei. 17 Josepbe je saliabe lau, ning dage I kie lei, penui ne ning peireige tâ kesiabe tewgai'ndibe ziegene ning sikiname hedieka'ngkabe benai penui gu hemui lun gai be lau, zeu. Zai chunage anui ne ning dage kie lei, ning peu Rapeu guâ ka'ngguame ramme gu hedieka'ngkabe lun gai lau, acheu zeu. Penui ne pechu ka'mpaube luage Josepbe hap kai di de lei. 18 Pe sikiname du wang ze pe suage kei'ngkumkeu lu, acheu sa ze, Pie le lau, anui â ning guâ ka'ngguame bau de lei, kacheu de lei. 19 Kane Josepbe ne penui je, Hing se lau, Hera kelei ge I ne la semei? 20 Ningnui lam gene â achu tew'nsia ra ningnui tew de lei, kane Hera â chize keyibe hang tew gai de lei, nemai riâ chang ze yi ze bam gum ze ziemmena misongga ze tew'nringgaibe wangchang le ra hangge zeu. 21 Chidaze hing se lau, ningnui benai ningnui name hang ka'nnangbe I ne pei gu lei, kacheu de lei. Chigum ze penui lung tew'ntip kai ze tewtemichai gai bei de lei. Pe peireige raw gaibe sam: Josepbe chaibe. 22 Chigum ze Ijipram ge pa benai pe peu kiduîme je ngua lu, Josepbe lung ze bam de lei, zai Josepbe kum 110 ringchang gai de lei. 23 Zai Josepbe ne Ephraimbe name rehei kechum je ngau lu de lei. Josepbe ringbe ting ge Manassebe na Makirbe name je du lungkeu gai ze bam de lei. 24 Zai Josepbe ne pe sikiname je, I â chai ji gu de lei, kane Hera ne ningnui je ’ngkiamie gu lei, zai a peu ram gene ningnui je nguapat ze Abrahambe, Isaakbe, zai Jakobbe je pa ne hatgaibe heram ge ngua gai gu lei, kacheu de lei. 25 Dadege Josepbe ne Israelbe name je deseutew ra rang gai de lei, acheu sa ze, Hera ne ningnui je ’ngkiamie gu lei, zai aigene a ra ramme ningnui pung hang ra lei, acheu zeu. 26 Chidadege Josepbe kum 110 ringchang gai lu chai di de lei, zai penui ne pe pum ge reheu ’nnuk kai ze kateleu de lei, zai pechu â Ijipram ge gechîng ge kai de lei. Aigene Jenesis leisikuak â ne loi gai de lei. Nangnui haimena Jenesis peruak kat gene loibe kechangbe ’ngking gaime hangtewmena reige peize Hera ne hingnam kedibe pei gaibe chang lau. Zai wangdaibe hapta ge pakenabe leisikuak Exodus aize kia lu ze kai dai gu lei, chiziegene haimena kakellum benai teri ze hegui kuâ bam lau heube nangnui zu kiam gai de lei, ta kesang de lei.